Hola, yo soy Mía y hoy estamos en un nuevo video y por fin voy a hacer slime. Esperen que tengo acá la bolígrafo. Por fin voy a hacer slime porque hace mucho que no hacía, entonces por fin. Tenemos poco colorante, poco detergente y hoy como es el 1 de enero, como es 2019, está todo cerrado. Y a mí me gusta otra marca, pero bueno, esta era la única que había porque nos recorrimos casi todo. Y bueno, voy a empezar. Bueno, yo os muestro. Mira, solo esto tengo de jabón. Espero que me alcance. Tengo color verde, azul, negro, celeste. Los peores colores. Y bueno, fíjate que empieza. Iba a cortar, pero no. Voy a empezar con la plástica. ¡Sal, pequeño Kuma! Hola. Esto es porque vieron todos los slime. Porque yo, si ustedes son desde que yo, antes de que borre todos los videos, me seguían, sabrán que yo hacía mucho slime. Y esos slime, los que me salieron mal y todo, a la basura. Y bueno, me quedé sin slime. Solo me quedé con uno que hice con una amiga y bueno. Mi abuela y mi mamá me tiraron todos los slime, hasta el super fluffy. Los que me siguen hace mucho lo conocen. Igual ese ya se me pegaba y todo. Te cuento que yo nunca me pinto las uñas, que fue en una pijama de bar. Me las pinté. Plasticola. Me voy a hacer así. La voy a dejar de cabeza. Porque lo tengo apoyado en una maceta. Bueno, ve. Porque es tipo se va a congelar porque alto calor hace agarré. Y bueno, porque tendría que estar en la pileta, pero no quise ir. Mi hermano se fue a la pileta. Por eso Por eso, bueno. Es bastante. ¿Y qué color? A ver, un segundo. No lo voy a contar. Le voy a preguntar a mi abuelo qué color elige porque yo no sé. Abuelo, ¿qué color? ¿Negro, verde, celeste o azul? Celeste. Ok. Que la vida me cuesta. Ok, si lo escucharon, dijo celeste. Entonces, siempre una mezcla con celeste y verde. Por eso yo nunca le dije que me tenía que descargar en el a ver lo mismo. Porque por si pasa mi abuela o algo así, me la di. Ya me manché teniendo los colorantes. Llevamos 3 minutos y todavía apenas le puse la boligoma. Acá tengo la cuchara. Ignoren si se escucha el vecino, es que siempre canta así fuerte. Ay, no me pasé, bueno. No se nota, pero está verde. Dice, me pusiste verde, ¿qué color va a estar? Sí, pero tipo no, parece que en la cámara se ve blanco. Tipo apenas se ve. Igual no está tan verde. Bueno, eso está verde.
Ok. Esto lo voy a tapar porque ya me manché el dedo de nuevo. Me cago. Lo limpio acá en el mantel este. No, esto no voy a agarrar esto. No hay nada. Está todo seco. ¿Qué estos colorantes se pongan hace 2 años? Voy a poner esto que lo... Es que mira. Uy, hay un montón, pero hay con otro color que no sé cuál es. Y bueno, con esto es bastante igual. Yo estoy hablando despacio, pero creo que no se me escucha nada. Lo bato así porque le puse justo donde no le lleva tanto la bolígrafo. Me quiero parar porque así lo veo de acá arriba. Esto es más verde que otra cosa. Bueno, si escuchan alguna voz, algún ruido, va a estar mi abuelo ahí atrás haciendo no sé qué programa. Más o menos quedó. Y acá tengo espuma de afeitar, que es del señor abuelo. ¿Cuánto le pongo? ¿Qué pacho? Ahí, listo. Después, si no le echo. Hace tanto que no hacía slime. Bueno, le voy a echar esto nomás, porque en el corte le eché más y bueno. Ya, porque... Ay, no, se me va a volver. Mira. El bol... Es que yo no veo. El bol es esto. Y esto está hasta ahí. Y tenemos esto de detergente. Entonces, tipo... No me va a alcanzar, pero bueno. Voy a intentar. Toma, abuelo, te devuelvo tu espuma para que te afeites. Gracias. ¿Qué va a hacerle? Dale la capa ahora. No quedó un verde agua como yo quería, pero... Me pasé, pero... Ay, qué lindo. O sea, voy a hacer tocar un slime de nuevo. Esto no quería tocar. Quería tocar donde había detergente. Que esto ya veo que no me va a alcanzar y me voy a reír por 1000 años. Me levanto para... no sé, porque es más cómodo. Ahí se empezó a despegar. Bueno, a despegar no, a hacerse eso. Que yo no tengo tanta fuerza. Entonces, me cuesta abrirlo. Mira. Se me alcanzó el brazo. Voy a echar un poco más. Esto es la única forma de hacer que mover esto acá, esto acá, esto acá, bueno, esto acá y ponerlo en la mesa. Bueno, en la mesa no es cada cosa. ¿Ven que es bastante? Ah, si se escucha el ruido de ti, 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 es mi abuelo. Creo que ya lo he hecho, pero bueno, tipo del ti, ti, ti no había hecho, pero de que estaba mi abuelo que lo hacía. Ay, no, me tendría que haber puesto detergente y esto le falta.
No me acordaba que esto era tan difícil. Encima la maldita cuchara se quedó acá. Abuelo, por favor, no mires, no es necesario. No, que se me va la mesa, no. Todo. Abuelo, ya que tenés las manos limpias, ¿me podés echar detergente? Sí. Bueno, ¿me podés? Ahora. Ahora no. Ahí. Agarrame que hablo. ¿A dónde le echo? Acá. ¿Cuál es la? Ahí está. Entonces vamos a la mano por acá y ahí. ¿Qué? Ahí está. Con la cuchara voy a agarrar y voy a hacer esto para allá. No me acordaba que era tan difícil hacer slime. No. Ay, no lo iba a apretar. Yo estoy loca, me hago. $322.000 en diciembre. ¿En cuándo? En diciembre vendí verlo. Ay, qué poquito. ¿Eh? $322.000 en un mes, ¿te ves poco? ¿Qué te pasa, chiquita? Es que habían entendido mal. No sé por qué en mi cabeza calculó, ¿sabes cuánto calculó? 32.000. Ah, 322. Bueno, ahí está. Creo que me pasó. ¡Ya! ¡Súper! Esto se ve blanco en la cámara, pero no es blanco. No, abuelo, que no es blanco esto. Ni siquiera me estás mirando. Esto no es blanco. No, eso es un verde agua. Algo así. Ahora, esto se va a hacer. Voy a pegar todo y vuelvo. Bueno, ya está listo. Miren, a ver. Le voy a pegar un poco porque está un poco feote, pero miren. Así. Está re copa. Aunque, bueno, está un poco pegajoso y quedó. Ok. Voy a agarrar y le voy a poner un poco de esto. Porque es tipo, está medio pegajoso. 322.420 kilos compré leña en el año. Ok, gracias por interrumpirme. Y bueno, eso. Bueno, espero que les haya gustado. Denle me gusta para más videos de slime y más videos. Entonces, bye.